Halo, selamat pagi sahabat. Kali ini kita akan membahas apa itu paru-paru basah atau kita kenal dengan penyakit TBC ya, atau penyakit tuberkulosis. Sebelumnya jangan lupa klik subscribe, like, dan komen agar senantiasa dapat mengikuti video kami berikutnya. Terima kasih. Penyakit tuberkulosis atau TBC itu disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis ya, atau Mycobacterium tuberculosis. Biasanya bakteri ini menginfeksi melalui bersin ataupun ketika orang yang menderita TBC itu batuk. Orang yang mengalami TBC atau flek paru atau paru-paru basah biasanya dia itu batuknya sembuhnya dalam waktu yang lama ya, bisa lebih dari 3 minggu bahkan sampai beberapa bulan ya. Biasanya juga ditandai dengan adanya batuk yang disertai dahak, biasanya ada sedikit darahnya, juga terjadi penurunan berat badan ya. Terus kalau malam batuknya sering, keluar keringat dingin ya. Jika hal ini terus berlangsung selama 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan ya, belum sembuh-sembuh juga, maka bapak atau ibu atau saudara atau adik sebaiknya perlu memeriksakan diri untuk memastikan apakah itu flek paru atau bukan ya. Tesnya itu biasanya menggunakan tes dahak. Dahaknya diambil, diuji apakah dia positif bakteri TBC atau tidak. Biasanya untuk pengobatannya memakan waktu yang cukup lama ya, selama 6 bulan, dan menggunakan antibiotik yang khusus ya. Diminumnya juga harus teratur agar bakteri itu dapat mati ya, karena bakteri ini cukup tahan asam, jadi penyembuhannya sangat lama ya, sekitar 6 bulan. Tetapi di sini saya akan memberikan satu tips ya bagi kalian yang mungkin sedang mengalami flek paru. Ada beberapa alternatif di sini yang ingin saya bagikan ya, yaitu dengan seringlah kita mengkonsumsi buah mengkudu ya, buah mengkudu yang matang ya, setengah matang ya boleh lah ya, dan jahe merah ya, jahe merah kemudian dia dikupas semua, di blender ya, di blender, kemudian disaring, kemudian dimasak airnya. Mengkudunya berapa? Mengkudunya cukup 2 buah saja. Terus jahe merahnya juga sekitar 2 rimpang lah ya, dua gempal tangan ya, 2 gempal tangan. Terus minum tiap hari pagi dan sore ya, pagi dan sore. Insya Allah nanti dalam waktu sebulan itu sudah memberikan efek yang jelas terasa bedaannya ya. Kemudian setelah itu minum rutin, dan sebaiknya ibu juga mengkonsumsi suatu obat herbal ya. Itu bisa menggunakan habatus sauda yang bentuk serbuk ya, yang udah di kapsul. Bisa digunakannya untuk dewasa ya, pagi 3 kapsul, sore 3 kapsul, untuk meningkatkan daya tahan tubuh, dan juga bisa mengurangi tingkat peradangan yang terjadi di dalam paru, dan masih banyak efek-efek yang lainnya. Yang penting harus tetap semangat,